Mina ja mu vend ja osad noored veel meie kogudusest ja üle Eesti me käisime sellel nädalal siukses evangelismilaagris nagu tulelaager ja Jumal tegi nagu väga vägevaid asju kogu selle aja jooksul, et esiteks me kõik nagu, kes me seal olime, me kasvasime väga palju Jumalale lähemale ja õppisime nagu Jumal ilmutas meile ennast täiesti uuel viisil ja siis reedel ja laupäeval, kahel viimasel päeval me käisime siis üle Tallinna kuues või viies erinevas kohas niimoodi avalikult evangeeliumi jagamas, et iga üks meist siis pidi vähemalt kaks korda nende kahe päeva jooksul nagu mikrisse nagu laiale rahvale kuulutama evangeeliumit ja siis me käisime kõiks ühel evangeeliumi jagamas ja nende kahe päeva jooksul sai 37 inimest päästetud, nii et kiitus Jumalale selle eest ja paljud said ka terveks ja neid seemneid sai väga palju külvatud, et isegi kui kõik võibolla ei võtnud neid vastu, siis nad said üle terve Tallinna kuulda Jumala head sõnumit, et Jumal liigub Eestimaal. Amin.